नमः सर्वेभ्यः। व्योम-संस्कृत-पाठशालायाः लघुसिद्धान्तकौमुदी द्वितीयभागे 31 वाग्वर्धिनी वर्गः। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयं। नत्वा सरस्वतीं देवीं शुद्धां गुण्यां करोम्यहं पाणिनीयप्रवेशाय लघुसिद्धान्तकौमुदीम्। अष्टाध्याय्याः आरम्भं कुर्मः। घनश्याम महोदय। राम राम महोदय। पूर्वत्र सिद्धं नवलोप सुप स्वर संज्ञातु विदिषु कृति न मुने उदात्त स्वरितयोर्यण स्वरितोनुदात्तस्य एकादेश उदात्ते नोदात्तः स्वरितो वानुदात्ते पदादौ नलोप प्रातिपदिकान्तस्य ननि सम्बुद्ध्योः मादुपधाया च मतो योयवादिभ्यः जयः तज्ञायाम् आसंदीवत् अष्टिवत् चक्रीवत् कक्षीवत् रुमण्वत् चर्मण्वति उदन्वानुदधौ च राजन्वान् सौराज्ये छन्दसीरः अनोनुट नाद्घस्य कृपोरोलः उपसर्गस्यायतौ रोयणी अचि विभाषा। सम्यक्। कमला भगिनी। नमस्ते महोदय। पूर्वत्र सिद्धं न लोप सुप्त स्वर संज्ञातु विधिषु कृति न मुने उदात स्वरितयोर्यण स्वरितो अनुदातस्य एकादेश उदातेनोदात्तः स्वरितो वानुदाते पदादौ न लोप प्रातिपदिकान्तस्य न संबुद्ध्योः मादुपधायाश्च मतो वोयवादिभ्यः जयः। मतोर्वोयवादिभ्यः जयः। संज्ञायाम् आसन्दिवत् अष्टिवत् चक्रीवत् कक्षीवत् रुमण्वत् चर्मण्वति उदन्वानुदधौ च राजन्वान सौराज्ये छन्दसीरः अनोनुट नाद्घस्य कृपोरोलः उपसर्गस्यायतौ ग्रो यङि अचि विभाषा। सम्यक्। संदीप शाह। राम राम राम। राम राम। पूर्वत्र सिद्धं नलोप सुप स्वर संज्ञातुक विधिषु कृति नमूने उदात्त स्वरितयोर्यणः स्वरितोनुदात्तस्य एकादेश उदात्तेनोदात्तः स्वरितो वानुदात्ते पदादौ नलोप प्रातिपदिकान्तस्य नसिंबुत् संबुद्ध्योः मादुपधायाश्च मतोर्वा यवादिभ्यः जयः। नेक्स्ट पेज। संज्ञायाम् आसंदिवत् अष्टिवत् चक्रीवत् कक्षीवत् रुमण्वत् चर्मण्वति उदन्वानुदधौ च राजन्वान् सौराज्ये छन्दसीरः अनोनुट नादस्य कृपोरोलः उपसर्गस्यायतौ ग्रो यङि अचि विभाषा। ग्रो यङि। ग्रो यङि। यङि ng. It sounds like यङि nya. यङि ng. धन्यवाद। Okay, lastly Deepa. पूर्वत्र सिद्धं न लोपस्वर संज्ञातु विधिषु कृति न मुने उदात्त स्वरितयोर्यण स्वरितोनुदात्तस्य एकादेश उदात्तेनोदात्तः स्वरितो वानुदात्ते पदादौ न लोप प्रातिपदिकान्तस्य न निसंबुद्ध्योः
मादुपधायाश्च मतोर्भूयवादिभ्यः झयः संज्ञायाम् आसन्दीवदष्टीवच्चक्रीवत्कक्षीवद्रुवण्वच्चर्मण्वति उदन्वानुदधौ च राजन्वान् सौराज्ये छन्दसीरः अनोनुत नाद्घस्य त्रिपोरोलः उपसर्गस्यायतौ ब्रूयमि अतिविभाषा सम्यक् धन्यवादः धन्यवादः मैथिली यस् एव भगिनि श्रूयते शान्तमहतः संयोगस्य महतश्च यः नकारस्तस्य उपधायाः दीर्घः असम्बुद्धौ सर्वनामस्थाने महान् महान्तौ महान्तः हे महन् महद्भ्याम् अत्वसन्तस्य च अधातोः अत्वन्तस्य उपधायाः दीर्घः धातु भिन्न असन्तस्य च असम्बुद्धौ सौ परे उगितत्वात् नुम् धीमान् धीमन्तौ धीमन्तः हे धीमन् शसादौ महद्वत् भ्रातेर्डवतुः लित्वसामर्थ्यात् अवस्यापि तेः लोपः भवान् भवन्तौ भवन्तः शत्रन्तस्य भवन् सम्यक् त्रिपुरसुन्दरी भगिनी उभे हम कंटिन्यू करोमि वा त्रिपुरसुन्दरी भगिनी हरि ओम् हा वदतु उभे अभ्यस्थं षष्ठादिव्य प्रकरणे ये द्वो ये विहिते ते उभे समुद्दिते अभ्यस्त संज्ञे स्तः नाभ्यस्तात् चतुः अभ्यस्तात् परस्य चतुर्नुं न ददत ददध ददतौ ददतः जक्षित्यादयः षट् षड् धातवो अन्ये जक्षितश्च सप्तम एते अभ्यस्त संज्ञा स्युः जक्षत् जक्षद् जक्षतौ जक्षतः एवं जाग्रत् दरिद्रत् शासत् चक्रासत् गुप् गुप् गुपौ गुपः गुभ्याम् सम्यक् धन्यवादः धन्यवादः महोदय So we'll take a quick recap of the takaranta shabdas. So the first shabda, Vishesha shabda, which he gives is Mahat. It is a unique shabda. There is no other shabda like Mahat, because the sutra specifically calls out for Santa Mahata Sanyogasya. No other takaranta shabda gets exactly the same forms as Mahat. So in all Sarvanamasthane, Ugidacham Sarvanamasthane Dhatoho Ityanena Numagamaha. So Mahat is an Unadi Shabda derived from an Ati Pratyaya, but the Sutra, Unadi Sutra says Shatracha. So the Mahat Shabda behaves like Shatranta Shabda, and Shatru being an Ugit Pratyaya, that attribute is also transferred to Mahat. So because of it, it gets Numagama. Along with that, there is a Dirgha by the Sutra, Santa Mahataha Sanyogasya. Santa Sanyogasya Mahataha Yaha Nakaraha. Tasya cha Nakarasya Upadhayaha Dirghaha Bhavati Ityarthaha. So Santa Sanyoga we will see in the next week when we come to say something like Vidvas Shabda, where again there is a Numagama and you get Vidvan S. So it is a Sakaranta Sanyoga where the Upadha Dirgha happens. So we get Vidvan, Vidvamsau, Vidvamsaha, Vidvamsam, Vidvamsau. That is an example for Santa Sanyoga. Whereas here it is a Mahataha Sanyogaha. In Mahat, we don't have a Santa Sanyoga, we have a Takaranta Sanyoga, Nakara Takara Sanyoga. So Mahant iti sthite Dirghaha Bhavati. Asambuddhau Sarvanamasthane
bhavati ityatah. You have mahan, mahantau, mahantah, he mahan. Sambuddhau dirghah na bhavati, anyatra sarvatra dirghah bhavati. So from shas there is nothing special. Mahata, mahadbhyam, mahadbhihi. Kevalam jashtvam bhavati, chartvam bhavati, tamadena. Whereas when we come to the other actually ugit pratyayanta takaranta shabdas, right? So there are many pratyayas. Most popular ones are matup, ktavatu, and shatru. Right? So these are the three most popular shabdas which give takaranta pratipadikas. So among them, matup and ktavatu belong to one category, whereas shatru belongs to another. So for matup and ktavatu, there is numagama because it is ugit, ugidacham sarvanamasthane iti numagamaha. Along with that, we have the sutra atvasantasya cha adhatoho. It's a special sutra. Atu and asanta. Atu refers to all these pratyayas which have the component atu, like matup, like davatu, like vatup, and so on. Ktavatu, all these are atvantas. Asantas, again, we will see when we go to sakarantas, like vedhas. So vedhaha, vedhasau, vedhasaha. So vedhas becomes vedhas by atvasantasya adhato. That is the example for asanta. So atvanta means there is an upadha dirgha. We do the upadha dirgha first, dhimat, then numagama by ugidacham sarvanamasthane dhatu. So this shabda, the difference between this and mahat is that mahat shabde santa mahata sanyogasya iti dirgha asambuddhau sarvanamasthane. Atra atvasantasya cha dhatoh ityanena dirgha asambuddhau sau eva. Again, so buddhimat, dhanavat, bhagavat, kritavat. So kritavat, gatavat, all the ktavatvantas also have similar forms. In the same context, he also introduced the shabda bhavat, right? So bhavat shabda sarvanama sanyaka, because it is listed in the sarvadigana. Yushmad asmad bhavatu kim. So the mula of that bhavatu is bhater davatuhu. Bhadhatoho davatu pratyayah bhavati. So you get bhavat, which is atvanta, and therefore atvasantasya cha dhatoho ityanena asambuddhau sau eva upadha dirghaha anyatra na bhavati. There's actually no difference between this bhavat shabda, the sarvanama sanyaka bhavat shabda, and the dhimat shabda with regard to the subanta forms. When we go to tadhitas, there is prayojana for sarvanama samya for bhavat, but as a subanta form, it is exactly the same as dhimat. Whereas the same bhavat, if we derive from a shatru pratyaya, so bhudhatoho shatru pratyayana yadi bhavati tarhi upadha dirgha nasti. Because it is not atvanta, there is no upadha dirgha. We hear hrasva everywhere, and the num is still heard by ugidacham sarvanamasthane dhatu. So we see pachat kurvat, kurvan kurvantau kurvantaha, pachan pachantau pachantaha, etc. There are some shatrantas which will not get this num. Normally we have bhavan, bhavantau, bhavantaha, nakara hasya shravanam. Nakara is because of num. The numagama will not happen for some of the dhatus. So there is the reason for numagama nishedha is the sutra nabhyasta chatuhu. If there is an abhyasta samnya on the dhatu, then the shatru which is on such a dhatu, the shatranta will not get numagama. Now what is abhyasta samnya? There are two abhyasta samnyas we have seen, ubhe abhyastam and jakshityadaya shat. Ubhe abhyastam gives abhyasta samnya to dhatus where dvitva has been done. Shashtha dvitva prakarane. In the 6th adhyaya we have dvitva
starting with ekachodve prathamasya. And one of the nimittas for dvitva is the third gana. Whenever a dhatu is in the third gana, it gets shap as the vikarana pratyaya, and the shap is deleted by a special term called shlu. And where there is shlu, there is dvitva. Shlau ityanena dvitvam bhavati. Once we do the dvitva, the doubled part, the two parts together are termed abhyasta. So da becomes dada, dha becomes dadha, hu becomes juhu, ha becomes jaha. All these are dhatus of the third gana. So for these dhatus, there is no numagama. So dadat, dadatau, dadataha, jahat, jahatau, jahataha, etc. There is also another abhyasta samya which is given to a set of specific 7 dhatus by Jakshityadaya Shat. So Jaksha, Jagr, Daridra, Chakas, Shas, Didhing, Veving. There is no other way to remember other than actually remembering the list. Okay. So these 7 again are called abhyasta, because of which the shatranta will not get numagama. Jakshat, Jakshatau, Jakshataha, Jagrat, Jagratau, Jagrataha, etc. Shasat, Shasatau, Shasatah. Okay. So when there is no numagama, the forms will be like a normal takaranta shabda which does not have anything special and therefore not mentioned in the Laghu Kaumudi, like Marut shabda. So there is absolutely nothing with related to the prakriya part of it. There is just jashtva and chartva. So as you can see, Bhubhrit, Indrajit, Vishwajit, normal, any takaranta shabda, if it is not derived from Matup, Ktavatu, Shatru, these set of Ugit pratyayas, right, will have forms like this. For example, Indrajit is derived from a quip pratyaya. So Bhubhrit, Vishwajit, etc. Dadat, Dadhat, these are the Shatrantas which have Abhyasta Sanya. Right, I think that's it. It was fairly easy. Atvasantasya cha dhatoho iti sutram ugiracham sarvanamasthane dhatoho ityasya apavadaha bhavitum arhati va. It is not an apavada as such, right? Though it is true that for atu part of it, yes, that is atu, atvantas also happen to be ugit. So there is a common domain, but there is no virodha as such, right? Because you do the dirgha and then you do the numagama. There is no reason where you cannot do both, and it is not affecting the nimitta as such. Right? Even when you do dirgha, it is still ugit. Right? So there is no problem in applying it after. And of course, the forms are the greatest thing, that there is no virodha here, because we need both num and dirgha. Yes, Sai Navya, Prashna अस्ति वा? प्रश्नः नास्ति। अस्तु. Any other questions? भगिनी, तत्र श्रूयते वा? श्रूयते. तत्र बृहत् पृषत् इति चत्वारः शब्दाः सन्ति खलु? पृषत्, बृहत्, महत्, जगत्. तत्र केवलं महतः एव दीर्घः भवति. दीर्घः महतः एव भवति, किन्तु चतुर्णामपि शत्रुवद्भावः भवति. That is why we have brihan, brihantau, brihantah ityatra numagamah bhavati. Okay. So the others, of course, Jagat doesn't have a pullinga form. There it is deleted, but there you will see that in Jagat, Jagati, Jaganti. Right there you have the numagama. For Brihat, we do have the Shatrivad Bhava will apply, but the Dirgha has only Mahataha. So Dirgha will not happen. Astu. Dhanyavad. Namaste. Santaha, santau, santaha. Is there a meaning? Sajjanaha iti arthaha asti. Sachabdasya bhavaha arthaha santi. Yes. So it's very popularly used.
Yes, same word. It's the same word. The derivation is from asadhatu, but it has a lot of meanings, like that which is, say, in the case of Satchidananda, that is pure existence, which is already there. And the Sat Shabda itself, we see that Om Tat Saditi Nirdeshaha Brahmanas Trividha Smritaha. So Sat is one of the words which is used for Yajñe tapasi dane cha sthitis saditi chochyate karma chaiva tadarthiyam sadityeva abhidhiyate. So it has lots of meanings, and especially that meaning of san, santau, santaha as a sajjanaha is also, again, sajjana is derived from that san janaha, sat plus jana. So strilinge sati iti bhavati va santi iti ve prathama ekavachanam? No, sati ityeva. Sati ityeva. तत्र नियमाः सन्ति. स्त्रीलिङ्गे पुनः नुमागमं शत्रुप्रत्ययस्य विषये नुमागमस्य विषये यदा पश्यामः, विशिष्य स्त्रीलिङ्गे we will see a few more sutras. Some get num, some don't, etc. This will be sati. Okay, dhanyavad. So there is a related question to atvasantasya dhatoh. Why dirgha first, then num? So again, it is a vishesha vihita, right, for atvanta. If we do numagama, there is no upadha. That is, the upadha you cannot do the dirgha. There is no ach in the upadha, right? So vishesha vihitatvad adau dirgha kriyate tataha, because it is still applicable, the numagama comes. Right? The problem with using the vipratishedha or saying paranitya is that it will prevent the other competitor from applying. So here, because it is specific to atvanta, we do the dirgha. The number I have to see, I don't remember, but we do it and then do the numagam. I'll check if the Vyakhyanas say anything else about if there is nityatva or antarangatva. Yeah, there is an antarangatva explanation which I saw in the Vyakhya. So antarangatva, because it is just atvanta. How antaranga? Because it still needs the su. I'll have to see what is the argument, if there is any given for antaranga. I'll take a look. Ugiracham sarvanamasthane dhatoho atvasantasya cha dhatoho ubhayatrapi adhatoho iti paryudasaha va iti prashnaha drashtavyam bhagini. So if there is any effect, the difference between paryudasa and the prasajya pratishedha, normally yes, it is expected to be paryudasa, right? Because adhatoho na dhatoho ityatra, but if there is any special implication, I'll have to take a look at the Vyakhyana. Drishtva vakshyam. Attu agre gacchamaha. Okay, atvasantasya cha dhatoho iti sutrarthaha. Mahalakshmi Bhagini. Namaste Bhagini. Atvasantasya cha dhatoho षष्ठाध्याये चतुर्थपादे चतुर्दशम् इदं सूत्रम् अतु अस् अन्तस्य इति षष्ठी एकवचनम् अधातोः इति षष्ठी एकवचनम् दीर्घः उपधायाः सम्बुद्धौ सौ इति अनुवर्तते अङ्गस्य इत्याधिकारे अस्ति विधित् सूत्रमस्ति दीर्घः विधीयते केवलं सौ परे ये प्रत्ययाः यत्र अतु इत्यस्ति यथा मतु दवतु उत्तवतु इत्यादि प्रत्ययान्ताः अत्वन्ताः यत्र अन्ते अस् इत्यस्ति ते असन्ताः चन्द्रमस् मनस् यशस् इत्यादि एवम् अत्वन्तम् अङ्गमस्ति चेत् अत्वन्तस्य असम्बुद्धौ सौपरे उपधाभूतः अकारस्य दीर्घः भवति एवम् अस् इत्यन्तम् अङ्गमस्ति चेत् तत्रापि असम्बुद्धौ सौपरे धातु भिन्न असन्तस्य उपधायाः अकारस्य दीर्घः भवति चन्द्रमस् मनस् यशस् एते सर्वेपि धातु भिन्न असन्ताः सन्ति
अतः अत्वन्तम् अथवा असन्तम् अङ्गम् इत्यत्र प्रत्यये परे एव उपधायः दीर्घः भवति। धीमत् इत्यस्य सुप्रत्यये परे आदौ अत्वसन्तस्य च धातोः इत्यनेन उपधादीर्घः भवति। धीमात् इति मतु प्रत्यये उकारः संज्ञकः उगित् अस्ति इत्यतः उगितचां सर्वनामस्थाने धातोः इत्यनेन नुमागमः विधीयते। धीमान् इति हल्न्यादिना सुलोपे संयोगान्तस्य लोपे धीमान् इति भवति। सुप्रत्ययं विहाय अन्यत्र सर्वत्र ह्रस्वः एव भवति। धीमन्तौ, धीमन्तः, हे धीमन् इत्यादि। सम्यक्। तत्र पदविभागः, सूत्रार्थः, उदाहरणानि प्रदर्शितानि। अभ्यस्तसंज्ञा सुबन्तेषु तत्प्रयोजनम्। दीपा। राम राम। उभे अभ्यस्तम् इति सूत्रम् अभ्यस्तसंज्ञा विधायकं सूत्रम् अनुवृत्तिः द्वे इति अस्ति। विभक्तिसहित सम्पूर्णं सूत्रम् अस्ति। उभे अभ्यस्तं द्वे। उभे प्रथमा द्विवचनम्, अभ्यस्तं प्रथमा एकवचनं, द्वे प्रथमा द्विवचनं। लघुकौमुद्यनुगुणं सूत्रार्थः शाष्ठद्वित्वप्रकरणे ये द्वे विहिते ते उभे समुदिते अभ्यस्तसंज्ञे स्तः। शाष्ठद्वित्वप्रकरणम् इति किमर्थम् उक्तम्? अष्टाध्याय्यां द्वयोः स्थलयोः द्वित्वप्रकरणम् अस्ति। षष्ठाध्याये एकाचो द्वे प्रथमस्य इति आरभ्य चनि इति पर्यन्तम्। अष्टमाध्याये सर्वस्य द्वे इत्यारभ्य द्वन्द्वं रहस्य मर्यादा वचन व्युत्क्रमण यज्ञपात्र प्रयोगाभिव्यक्तिषु इति सूत्रपर्यन्तम्। षष्ठाध्याये द्वे संज्ञासूत्रे स्तः पूर्वोऽभ्यासः इति अभ्यस्तसंज्ञाविधायकं सूत्रम्। उभे अभ्यस्तम् इति अभ्यस्तसंज्ञाविधायकं सूत्रम्। एकाचो द्वे प्रथमस्य इत्यस्मिन् अधिकारे यत्र द्वित्वं भवति तत्र द्वयोः समुदायेन अभ्यस्तसंज्ञा भवति। समुदायस्य इयं संज्ञा न तु प्रथमस्य वा द्वितीयस्य वा। सुबन्तप्रकरणे अभ्यस्तसंज्ञायाः प्रयोजनं शत्रुप्रत्ययान्तशब्दाः तकारान्तशब्दाः जुहोत्यादिगणधातूनां शत्रुप्रत्ययान्तानां निष्पत्तिम् उदाहरणसहितां पश्यामः। दा दुधाञ् दाने धातोः लटः शत्रुशानचौ इति शत्रुप्रत्यये इत्संज्ञकवर्णानां लोपे कर्तरि शप् इति शप् विकरणे जुहोत्यादिभ्यः श्लुः इति शपः श्लुसंज्ञया लोपे श्लौ इति षष्ठाध्यायस्य प्रथमपादस्य दशमसूत्रेण द्वित्वं भवति। ह्रस्वे कृते ददा अत् इति भवति। श्नाभ्यस्तयोरातः इति अभ्यस्तस्य आकारस्य सार्वधातुके कित् प्रत्यये यत् प्रत्यये च परे लोपः भवति। ददत् इति तकारान्तं प्रातिपदिकं यः ददाति इत्यस्मिन् अर्थे सिद्ध्यति। नाभ्यस्तात् चतुः इति सप्तमाध्यायस्य प्रथमपादस्य अष्टसप्ततितमं सूत्रम्। अनेन अभ्यस्तात् परस्य शतुः शत्रु इत्यस्य षष्ठी एकवचनं। शतुः उगितचां सर्वनामस्थाने धातोः इति विहितस्य नुमागमस्य निषेधः भवति। सर्वनामस्थानेषु नुमागमनिषेधेन ददत् शब्दस्य सर्वाणि रूपाणि मरुत् शब्दवत् भवन्ति। जक्षित्यादयः षट् इति अग्रिमं सूत्रम् अभ्यस्तसंज्ञां विदधाति। जक्ष इत्यादयः प्रथमा बहुवचनं, षट् प्रथमा बहुवचनम्। अभ्यस्त You're muted, Bhagini. क्षम्यताम्। अर्थः षड् धातवः अन्ये जक्षित्यादयः। श्रूयते वा?
श्रूयते। षड् धातवः अन्ये जक्षितिश्च सप्तम एते अभ्यस्तसंज्ञाः स्युः। ते के? जक्ष भक्षहसनयोः, जागृ निद्राक्षये, दरिद्रा दुर्गतौ, चकास्र दीप्तौ, शास्त्र अनुशिष्टौ, दीदिं दीप्तिदेवनयोः, वेवीं गतिव्याप्ति व्यसनस्वादनेषु। एतेभ्यः शत्रुप्रत्यययोजनेन जक्षत् जाग्रत् दरिद्रत् चकासत् शासत् इति प्रातिपदिकानां निष्पत्तिः। नाभ्यस्ताच्छतुः इति तेषामपि नुमागमनिषेधः मरुच्छब्दवत् रूपाणि। बहु उत्तमं, बहु सम्यक्। तत्र सूत्रद्वयम् अभ्यस्तसंज्ञाविधायकं, तयोरर्थः तत्र नाभ्यस्ताच्छतुः इत्यनेन नुमागमस्य निषेधः। अन्तिमः प्रश्नः, भवत् इत्यत्र प्रातिपदिकद्वयं, तयोः रूपाणि। सायनव्य। आम्, भवत् प्रातिपदिकद्वयं, तयोः रूपाणि। सर्वादिगणस्थः भवतु इति भातेर्डवतुः इति उणादिसूत्रनिष्पन्नः एकः भवत् शब्दः, अन्यश्च भूधातोः शत्रुप्रत्यययोजनेन निष्पन्नः भवत् शब्दः इति भवत् इति प्रातिपदिकद्वयं भवति। भूशब्दात् भूधातोः शपः विकरणप्रत्ययस्य शत्रुप्रत्ययस्य च योजनेन भवत् इति प्रातिपदिकं सिद्ध्यति। तथा च भातेर्डवतुः इत्यनेन डवतु प्रत्यययोजनेन भाधातोः भवतु इति प्रातिपदिकं सिद्ध्यति। भवतु इति प्रातिपदिके सुबन्तरूपेषु सर्वनामकार्याणि न प्रवर्तन्ते, किन्तु तेषां प्रयोजनानि तु तद्धितप्रकरणे एव दृश्यन्ते। भवत् इति शत्रन्तं यदा भवति तदा तस्य अतु इति अन्तः नास्ति, यतः शत्रुप्रत्ययः। अतः भवत् शत्रन्तस्य भवत् शब्दस्य अत्वतन्तस्य चाधातोः इत्यनेन उपधादीर्घः न भवति इति विशेषः। भवतु इत्यत्र तु अतु इति अन्ते अस्ति, अतः तत्र भवत् शब्दस्य सर्वनामसंज्ञकस्य अत्वसन्तस्य चाधातोः इत्यनेन उपधादीर्घः भवति। भवत् सु इति स्थिते अत्वसन्तस्य चाधातोः इत्युपधादीर्घे भवात्स् उगितचां सर्वनामस्थाने धातोः इति नुमागमः भवति, यतः अतु इति तु उगित् अस्ति तत्र प्रत्ययः। भवान्त्स् हल्याभ्यो दीर्घातुतस्य प्रत्ययं हल् इति सुलोपे भवान्त्, संयोगान्तस्य लोपः इति तलोपे भवान् इति। शत्रन्तस्य त्वत्वन्तत्वाभावात् न दीर्घः, अतः तत्र भवन्त्स् इत्यत्र सुलोपे भवन्त्, ततः संयोगान्तलोपे भवन् इत्येव रूपं सिद्ध्यति। अन्यत्र सर्वनामस्थाने तु सामान्येनैव तत्र उगितचां सर्वनामस्थाने धातोः इति नुमागमः भवति। अतः सर्वनामसंज्ञकस्यापि भवन्तौ भवन्तः भवन्तं भवन्तौ इति रूपाणि भवन्ति। एवमेव शत्रन्तस्यापि भवन्तौ भवन्तः भवन्तं भवन्तौ इति रूपाणि भवन्ति। शसः आरभ्य तत्र भवतः भवता इति सामान्यकार्याणि, ततः तत्र पदसंज्ञकेषु जष्ट्वं चर्त्वम् इत्यनेन भवद्भिः भवत्सु इति रूपाणि सिद्ध्यन्ति। सम्यक्, उत्तमं। धन्यवादः। सर्वनामवाचकशब्दः उणादि प्रत्ययनिष्पन्नः, अन्यः शत्रुप्रत्ययेन निष्पन्नः। तत्र सुप्रत्यये अत्वसन्तस्य इति दीर्घः, अन्यत्र नुमागमः, शत्रन्ते नुम् दीर्घः न भवति इति। So there is a question asked here by somebody about that sentence in Laghu Kaumudi which says bhater davatuhu ditva samarthya dabhasyapi ter lopaha. It's a standard pankti which is repeated in multiple times in the Siddhanta Kaumudi and Laghu Kaumudi. So what he is saying is, so the nishpati of the word is given as bha and davatu, right? So the unadi pratyaya there is davatu. Davatu ityatra ukaraha anunasikaha itsamnyam prapnoti. Dakaraha
chutu ityanena itsamnyam prapnoti. So what remains is bhavat. I mean, sorry, avat. Pratyaya bhage avat iti bhavati. Dhatuhu tu bha iti dhatuhu asti. Now, bha plus avat will not give bhavat. It will give bhavat, right? So you have savarna dirgha. You cannot do anything else here. So he is saying we do the ti lopa. Bha ityatra ti bhagasya akaraha ti samyakaha. अचोन्त्यादि टी इत्यनेन अन्तिमः अच आकारः तस्य टिसंज्ञा भवति तस्य लोपः क्रियते केन सूत्रेण क्रियते टेः इति सूत्रमस्ति तेन सूत्रेण टी लोपः क्रियते चेत् भ प्लस अवत् राइट सो आकारस्य लोपः भवति भ अवत् अस्ति चेत् भवत् इति प्रातिपदिकं सिद्ध्यति इति तात्पर्यम् इदानीं टेः इति सूत्रस्य प्रसक्तिः अत्र भवति वा इति प्रश्नः तत्र डिति परे टेः लोपः इति सूत्रार्थः डिति इति अनुवर्तते लोपः इत्यनुवर्तते टेः इत्येव सूत्रम् एकपदात्मकं सूत्रं तत्र डिति टेः लोपः कस्य इति चेत् भस्य इत्यधिकारः तत्र वर्तते डिति भस्य टेर् लोपः इति सूत्रार्थः यत्र अङ्गस्य भसंज्ञा अस्ति तत्र प्रत्ययः डित् अस्ति चेत् टिलोपः भवति इति अत्र डित्वम् अस्ति प्रत्ययस्य किन्तु भसंज्ञा नास्ति भसंज्ञा कुत्र भवति यचि भम् इत्यनेन यकारादिषु अजादिषु स्वादिषु पूर्वं भसंज्ञं भवति so swadi pratyaya is there start in the 4th chapter which is su aujas ityarabhya supratyayah stri pratyayah tadhita pratyayah teshu pareshu अंगस्य भसंज्ञा भवति तृतीयाध्याये ये धातुभ्यः विहिताः प्रत्ययाः यद्यपि अयम् उणादि प्रत्ययः बट उणादीस् कैन बी कंसिडर्ड अंडर कृत् दे हैव द सेम प्रॉपर्टीज एज कृत् प्रत्ययस् उणादयो बहुलम् इति पाणिनिना तत्र तृतीयाध्याये तृतीयपादस्य आदौ उच्यते सो they come under the कृत् प्रत्ययस् right? So whatever the karyas they will all be similar. So atra कृत्सु धातुभ्यः विहितेषु प्रत्ययेषु भसंज्ञा नास्ति भसंज्ञा नास्ति चेत् टेः इत्यनेन टिलोपः न प्राप्नोति इति आशंका भवति सो तत्र किम् उच्यते डित्व सामर्थ्यात् इत्युच्यते सामर्थ्यं नाम किं पाणिनिना इत्संज्ञा प्रयोजनं विना न क्रियते it is an additional letter right the only purpose of itsamnya is to have some effect on the prakriya right it is not just a random letter which is added it serves no purpose I mean if you are not using that itsamnya then there is no point in having it that's a very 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 clear obvious idea now when Panini not just here I mean this may be an unadi sutrani paninirvanava ityatra sandehah tad bhinnam kintu panininapi evam bahutra kriyate tatra lutah prathamasya darau rasah iti da adeshah kriyate anyatrapi panininapi ditvam kriyate he has added dakara as itsamnya in some cases where bhasamnya is not at all possible and there is no other prayojana for the ditva ditvam vyartham so samarthya is its inherent power because dakara is there it must do something so because of that ditva samarthyat abhasyapi bhasamnya nasti chedapi tilopah bhavati so what we observe in Vyakarana as we go in different things is this tehe sutra need not be in bhasya wherever there is a dit actually so it will cause tilopa. So that is why they say ditva samarthyat abhasyapi tehe lopa. So if there are no other questions, we will stop here for today. So the videos for the next portion are uploaded. They'll be available from 9. So please go through and we'll discuss in the next class. Okay, there's one question here. Can ato gune not work there? That is not hrasva akara. Ato gune needs apadantad akarat gune paratah. It needs hrasva akara on both sides. Here it is dirgha. Bha is a dirgha. So ato gune will not work.
Namaste, Bhagini. I have a question. Yeah. This Upada, we say Alontyat Purvam, the penultimate letter. So can this Upada be told with reference to some other letter? Yeah, it is seen in a few things. Yes. Akarasya upadha will mean the letter before it. It is seen. Like we saw Nantasya upadhayaha. So what it means there is we are taking as the sthani the part which is ending with na, and then the letter before that will become the upadha. Yes. Dhanyavad. येनाक्षर समाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयं नत्वा सरस्वतीं देवीं शुद्धां गुण्यां करोम्यहं पाणिनीयप्रवेशाय लघुसिद्धान्तकौमुदीं